Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз малум тирвал, эхиримжи вахтара Сулейман-Стальский районда гьи хел кьуртӀани, хъсанвилихъди еке жуьре дегишвилер кьиле физва. Чак шадвал кутазва хьи, райондин агьалийрик образованидин хилени еке тир дегишвилер кьиле физва. Чи рикӀел алама, са кьве йисан вилик Эминхуьре пуд мертебадин хъсан школадин дарамат эцигна ишлемишиз вахкана. Алай йисуз Алидхуьрел школа эцигна, цӀийи школа кардик катнава. Алай вахтунда Агъа СтӀал Къазмайрал 400 аялдиз чкавай цӀийи школадин дарамат эцигиз гъиле кьунва. Алкьвадрал 150 аялдиз чкавай школа жеда. Идалай къецяй чаз хабар хьайивал, Герейханован хуьруьн кьвед лагьай отделенидани цӀийи школадин эцигунин документар уже гьазурнава. Исятда чун алазва Агъа СтӀал Къазмайрал эцигзавай школадин дараматдал. Чи суьгьбетчини язва Агъа СтӀалрин хуьруьн поселенидин кьилин заместитель Агьмедов Малик. Малик стха, алай вахтунда и школадин эцигунрин кӀвалахар гьикӀ кьиле физва? Квез райондин руководстводин патай и карда фикир, дикъет, куьмек авани, гьикӀ я? Чухсагъул гаф гайида, гьуьрметлу тир тамашачияр. Чи Агъа СтӀалрин сельский поселение чӀехибурукай сад я. Гьаниз килигна, цӀи гатӀунна пуд чӀехи объект Агъа СтӀал Къазмайрал, Агъа СтӀалдал, гьабурукай сад я милицайрин идара, кьвед лагьайди гъиле кьунва спорткомплекс чӀехи тир. Им чун алайди Агъа СтӀал Къазмайрин цӀийиз эцигзавай школадал я. Действительно, и халкь 3000-далай гзаф население ава ина. ГьакӀ хьайила авай школади последние требованияр гьукуматди ам ийиз, ам тир кьиле тухуз жезва, килигна, чи райондин чӀехи глава Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова и кӀвалах вилик кутунва. Эцигзавай школа действительно последний вири дережайрихъ авай школа жеда. ГьакӀ хьайила образование им сад лагьай чкадал хьана кӀанзавайди я. Чи балайри заз умуд кутазва ина хъсан кӀелда, муаллимарни чи Агъа СтӀал Къазмайрин фадлай заслуживать тир и цӀийи школа хьун патал. ГьакӀ хьайила лугьуз кӀанзава, чпин вахт, и проектрай гьикьван эцигнатӀа, гьа вахтунда школа хкана, чи Агъа СтӀал Къазмайрин аялриз, балайриз хъсан школа жедайдак умуд кутазва. Чухсагъул и подрядный организациядизни, са югъни акъваз тавуна кӀвалахзава, гьакӀ хьайила чан сагърай виридан. Гьелбетда, и школадикай рахадайла, и баркаллу чи райондин эгьли Салман Бабаеван тӀвар кьуниз жедач. Гьа касди еке тир пай кутунвайди и кӀвалах гъиле кьуник, и школа эцигуник. Гьахьтин ксар мад авани хьтин чпин патай куьмек гузвай? Абур тӀимил туш, конечно. Данный момент вопрос адан я, Бабаев Салман стхадин. Чухсагъул лугьуз кӀанзава гьадаз, сифтени-сифте. Са и кӀвалахрик ваъ, маса кӀвалахрикни хуьре жезвай, вичин кьил кутуна, вичи куьмек гузвай. Аллагьди хуьй вуч, гьахьтинбур кьегьалар гзаф хьуй Агъа СтӀалдал, районда, Дагъустанда. И объектдин, ну, паспортда кхьенва, и школадин дарамат эцигна акьалтӀарнава 2022 лагьай йисуз. Ну, вахт амазва, и кӀвалахар кьиле физва, гьал акула чаз инанмишвал ийиз кӀанзава хьи, вахтунда вилик мумкин куьтягьун, кӀвалахар хъсандиз кьиле физва. Да, действительно, основной кӀвалах фундаментар хкажна вичин нулевой уровеньдик кутуна, дальше амай кӀвалахар фад фидайди я, умуд кутазва кӀвалах дуьз жедайди, вахтунда хкуда, белки мумкин я фадни хкун. Чпиз галаз рахайла, проблемаяр авачалда, сагърай чеб, Аллагь хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун и эцигунрал кӀвалахар тухузвай участокдин начальник язва Абдуллаев Магомед. Гьада чаз исятда суьгьбетда эцигунрин кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа. Строительство школы ведётся, подрядная организация «Дагсвязь-Инвест-1», заказчик «Дагсельхозстрой». Школа на 400 ученических мест. Мы уже вышли на нулевой уровень, на нулевой цикл. И сейчас уже идут строительство учебного корпуса, первый этаж. Также работают более 60 рабочих, задействована техника. Как вы сами видите, идёт уже, начали укладку стен, идёт строительство, учебный корпус и пищеблок. Всё идёт поточным методом строительства. И также нам очень большую помощь оказывается и глава, и со стороны администрации района, администрации местного поселения.